Dek, mau kemana, Dek? Mau ke rumah Haji Darus. Ngapain ke rumah Haji Darus? Disuruh Pak Iwan. Emang disuruh apaan? Disuruh ke rumah Haji Darus lah. Emang kamu gak sekolah? Pak, sekolah sekarang itu sistem online. Saya gak punya kuota. Bilang sama mama suruh beliin kuota. Tadi mama udah beliin kuota. Kenapa kamu masih gak sekolah? Ya gimana mau sekolah? HP-nya aja gak ada. Emang HP-nya kemana? Dijual sama mama buat beli kuota. Dek, kamu tahu nggak Bapak Pendidikan Nasional? Tahu, Siapa? Ki Hajar Dewantara. Bilang sama mama suruh ikutin semboyan pendidikan Tutwuri Handayani. Pak, kata mama sekarang itu bukan Tuturi Handayani, tapi Tutu Aifi Handayani. Oh, anak wong edan.